bhala u-7/4 abe i-mixed number. Go uyi-improper fraction njengoba 7/4 ngoba i-numerator inkulu kune-denominator. So ngizokubonisa indlela nje elula ongenza ngayo ukutshintsha lo 7/4 umtshintsha abe mixed number. So u-7/4 sifuna umtshintsha abe i-mixed number. So izofana no indlela elula endiyenza ngayo ntoba yokudivida u-7 ngo-4. So izoba ngo-4 umdivide ku-7. So 4 u-4 ungena ku-7 kangaphi? Ungena kayi-1. U-4 ungena ku-7 kayi-1. So ithi ungena kayi-1 and 1 times 4 ngu-4. And then minus i-remainder yethu u-7 minus 4 ngu-3. So uba ndifuna uyibhala ndiyibhale u-4 ungena ku-7 one time uzoba no-1 uyi-whole number and then ushiyeka nantoni i-remainder yakho ngu-3. So ushiyeka no-3 u-3 lo usuka kwi-remainder yethu. So u-3 oshiyekileyo ngu-3/4. So indlela siyenza ngayo ukuyitshintsha i-improper fraction siyenze mixed number. So ndidivide u-4 ku-7 ndafumana u-1 ndasishiyeka ne-remainder engu-3. So 1 no-3/4 answer. So lento isebenza njani? Itheni isebenza nje kanje? Ithi masidrowe i-fourths zethu o-1/4 bethu abayi-7. Ithi ndizobenza babe zii-squares apha ecaleni. So nasi square sam si-1 singu-1/4. Ngoku sifuna ukwenza zibe yi-7. So ithi ndiyikope ndiyipaste. Nansi esibini ndineziyi-2 i-1/4. So okanye ungathi ndino-2/4. So ndineziyi-3 o-1/4. Ndinabayi-4 o-1/4. So o-1/4 abayi-4 benza a whole. So ithi ndiphinde ndiqale enye. So ndineziyi-5 6 o-1/4 bam. Ngoku bayi-7 o-1/4 bam. Ngoku le nto xa uyijongile ifana nantoni? Uyabona u-7/4 ziyipisi o-1/4 abayi-7. So u-4/4 and naye no-3/4 and naye benza u-7/4. U-7/4 ngu-4/4 plus 3/4. So ithi ndiyibhale apha. U-7/4 ungu-4/4 plus 3/4. Ngoku u-4/4 yintoni? Ungubani u-4/4? U-4/4 ngu-1. So uno-1 ne-3/4 oshiyekileyo. So ngu-1 no-3/4. So uyayibona uba isebenza njani? Ngoba uyayibona le nto uba iyabonakala ngoba uba uyadivayida u-4 ku-7 ufuna ukwazi uba zingaphi, ufuna ukwazi into ezipheleleyo, ii-wholes, into ezipheleleyo ezingena ku-7 and then i-remainder yethu sesishiyekile ecaleni. So sine-pi eyi-1 epheleleyo neepisi eziyi-3.